Pinarning samay berta ke than pon jibang nili jidkramsa lase non berta thepi langpon sina. Assam Chief Minister Arideng Penbang Sritrok Sira Bang Paru Hinirat Chokner Cap Runner Cap Kurusara Tumpan Cek Alukeron Pon. Engdeng Pokebra Hinikar Birisemi Suronga J ke talon Hinike Chok Arnis Tami Radket Stojum Hekasonsi Thekpon Long. PWD Inspections Banglo Ahem Kimi Kivirdet J Angring. Theng pi ke the ihu ma hemalong ke bapraya joksi banghni tu mahring tangkring penaring hu kisu si ke chalangji phansiam Dr. Tram Mohang pen kerap ka chuhang Non berta puthot ang ton pen langpon sina. Karbi chokli chu phichu nimrukom kirim la pan je pang tang ponthuji la pene pangchu ponthuji phan pu pen thang ni phai kre chok si ani dipukasa cricket pathu klamalong nihang rong ke the along burusar char hepi du hepi ucha boroi uchepi pangrom pet pen bang suri trok sira Bang Paro Hinira Throkner Cap abang pu bang phietum phant tangka suri cap achek kirape pajur pon namai paman pon labang su tangka suri cap achek kiron pon amalong sami aluhiaman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma MP Morsing Tisu Assam Minister Nandita Golosa Karbano Thomas Council CM Dr. Tram Longhang MLA EMS MSC lapen ki ongdong karwiratum chetong dun Karbi chokli chu phiju anim kirim kursar atum phan inudong tangka suri cap kirap pajir ponji polam cha teng pen sip ni labam cholam chak semi pachun pon longlo lapen kursar atum phai lakha pamele butangte inud along tangka suri kre hini pi pajir ponji usi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen phrenge thi nu ning je pon first time dilu 10000 nohoy every year 12000 dilu sir man to sir apne bola tha Kurusar atum kilong dun de atum kidu ans tami ni thamang bong pen amen kit stabdun pe cha phansi karbi aron barim chingrum amai a convener kang jang terang pen pachini pon manja pen sarlong ki be karbi long re birta chuk pidi bukan se ko siam tuliram rong hang phan tuning ri pen tuliram rong hang abang suri ni pa pat si suri trok sian ken ni tu kado be kurusar kuru kolak kar hoti uche di dui jang kini lupu poho uca baru itu man ansitami ni tum cipi pon long war kisitami ongdong a form mangani tum kilong le delo labang ni tum da bidi jut poho council pen da cipi mi dangale fir pindi chief minister bang aku puthot ni tum kadu we song ni tum song do an nim ke klema song do an pen rong asara mai tum pen guru chief minister phan chuning ridung si chief minister puthot pini mai long alang li chak lo amen nang kidunde kilong nunde tumhan ansitame nili la non election aprang tipi jeji phan nili chakang lo la si ni thomangong amen nang pache thoni phan si alang li dak radang lo ninje tekang lo la bang ke me pikalam lo ning ching sam pikalam lo la pen aku puthot nili hin pen aron barim chingru mama chief convener pen puthot nang li tum hoi pen mohet ni announcement pilo non nang li tumang hoi pen nili ke than thi ratum han mangen non boy la so form ke deng abang ke rong asar amit thang amat chewang pen recommendation tikang ke plutin itu maron barim chingru mamai tarbi aron barim chingru mamai hin pen form bang ke deng ke dei athe dak puru binong tum kelong lidu la sinon boy puthot tipithui ban ke puru sar binong tum han sini tum pivek je klem vek cepaduk vek rong jelo pen cenglok kadok we marit marang munsuk kepada mahai cipinduk jutang jubat klem cipinduk vek tum masih ni tum telong tipo lasi lan sini lihin pen jelo puthot pulang litung ka pen gitu na Engdeng Pokebra hini karbir semi surong aji kedam thang ni phai kret chok ani pensi ason lunkan sipati pensi pangcheng pondo bontola bang so ani mate ka ching siani sami rat ka chitudun jum heka sonsi thekpon longlo lapuson thak si engdeng Pokebra hini karbir semi surong aji ke talon pont ni ke chok ani sami exam cases jun atum pen sami lunkan barim lapen ki kaprek jutang pen kachrap ke pathu pati sami pedo ponlo bon sami ni ke chok ani sami rat ka chitudun jum heka sonsi thekpon long Karbi atum sami lunkan barim jutang jubat pen kachrap ke pathu ka son ke ans pen changlak sami non ewiki ni tum an sami thek at nangji lapen ki Karbi traditionals lunkan barim pen changlok non ewiki mi alun an sami labangsu pangcho pon nangji pu pen ajok pen si Karbi jutang asong atum pen bori pon si anikan wang sami karbi risumi surong aji ke talon sami pe de pon bomlo lapelabang solong sami inglong arlok long kedu
Karbi arat tumpen semi labangsu along ason son chipati semi pidudun verlo. Bon semi ki ongtung obi kimi tum lahailong kachito dun pen lahai kachpati dun tumaphan aning pat he dumabang jum hek mate ingar uson si thek ponlong lo. Lapuson ahut lapunat concert pan lubutang ti ongtung risui jang tum kachito dun thek ponlong. Dasin non obi kimi atum mati risui jang atum semi methang lun karabarim pen chenglok kaprek Karbi traditionals lun kanalong semi kelang kachito dun pen lahai kachpati dun tumaphan aning pat he dun bang kenang sot pusi. Prexam havar pen kewang KCS jun tum pen ningchi pon rinti. Langdamote ining ta oi memediti Karbi festival lada kikan kilo long bulote la kikan chepati tumsi do chot pine nangkelang don datum ta jung sitame ajo pine la kosong lunkana malen bulote ri soi janga do surfacer phuda do sila bange sining duk meme la sonjong si dam bom bulote li tumajutang bangke pra der de lo kiverji phan la si la hai bang owe kimi pen chenglok owe barim sitame laioi asu phan chethan pen la lamet lamchong jutang jubat kapachan jialong bang kengkam mane RDP phan po bang si chuning rilo ahok lo non 16 15 ani reception lo 16 ani pen chapati cheng lo la sodak pini ke 17 an lo la tumi digang bong bang ke abonit armung bang kom he kason sita koson lo ubo ala apo kami pena to bang ke kopene arjulong le ba arjulong thai ko saka chisim mere kalidep jo lason tahai ko la se benap ba angdungiti layu ajo bang ke neta doji ko bang se ninge chethe he san non mat ke ala ka chapati so na along bang kelang dona to bang ke ne non mat ke public la bene kelang dona to bang ke ko Karbi yang longaran don kami citopet 50 second karbi so romajilong citopet pen ila leader mo pati RDPC kaduga kita arongan anonai pitani bangsi manetak hangpodik lo Dongkamkam Sadgaon West Karbi Anglong Kikim Kerangpon PWD Inspections Bangalore ahem kivirde ji angring si dokoglo labangso ahem charlon arat lapan ki Department atuma phansi thedung ale ke longji of hansi kirapi ponlo bonta department atumpen kelang dun ke pangkrevi ajok pensi non bangki kivir rangrang sinat sidang bom tanglo kelana lapen ki kerai koma bangki thirthi ba phan ke pek pon pedet ajok pensi la bangso hem non bangki ki heng noji anat si dam bom tanglo kiong tung atang ka pen bangso hem ki kim kerang pon pinarianda thangnat ale avede son si thek pon long lo si chirok to aratum pen than pon renti lo Aot kavi mati ajat kelang nu atum pensil bangso hem kim kerang pon hormu hotar seminon bangki ki phalang nu semi cheng bom tanglo so hemarlo majok le ludam pu boy fi sami hormuk heng nu an lege thek pon long chot kalisi non bangki a hem anta kiruji si angring do tanglo pherang ke bi tung atum pen kang bida mahud init bahni atum pen ki bachini pon ateng le potangti PWD department atum pen la bangso hema phat kelang pon ki pangkrevi ajok pensi la sonang manda lupusi adung rai ke duarat tum pen than pon renti Lasi Prabjin pen Karbino Tamas Council PWD Department atumpen labangsu asai hem puthot kelang pon pameji aphansi chok tok karbira tumpen chuning ripon chin thong pen longkri ingti karbi long reberta West Karbi Anglong Hamren MSC Consensi ke parapon Phong Jangre Havar Tomon ke thepen ajok pensi thengpi ke the Raju Teron ahem ke bapra ajok pensi banghni atum ahring tangkhring pen areng hu kisol non alang litum ke kisung thektik lo lapen ki kiduk der ajok ani on ke chuji phanta banghem chongdat dun chotsi an yom sami ke cholong chot lapunat ke so ke pon jia phan sami non bang ke to work hinu park ga jok pensi kiso der bang phi bang phutuma phan sami hema matsi padoret lo kiso der bang phu bang phi tum ke kiso hirkang tangra ga jok pensi adima matsimi thur ne dar lo non alang litum ke kisung thektik lo lasi bangso kisung long ke charap stu dun jia phan si Karbino Tamas Council CM Dr. Tramrong hang phan nangra bek thapusi kisung ke border atum pen tuning ripon nang ram na mo na so alodi
nang keng bang ne dalo ke non itu me medical ponji pantadak para tuwara be bangan bek lo isu ya Bahini ke su ke bahini su po ai mari po so klek sergir peni Pinya birta pengki lansikang ton penelo la si domi thami kardom